setengah-setengah lagi ada rakyat kita yang kecil lah bilangannya, yang belum ada bank account. Maka ini perkara yang perlu kita atasi, dan kita dalam kerajaan pun kita harus galakkan digitalisation dalam kerajaan. Maknanya transaksi kerajaan hendaklah lebih digital di masa depan. Jadi inilah ruang untuk kita meningkatkan akses ataupun untuk melatih anak kita supaya mengamalkan e-commerce umpamanya, kerajaan untuk lebih digital dalam urusan transaksi mereka, dan SME yang tak berapa kukuh, kita nak pastikan mereka lebih hebat. Dan juga mungkin perlu kita tingkatkan otomasi dalam SME ini. Perlu kita lihat kepada pelaburan berkualiti. Kalau dulu pelaburan macam-macam masuk negara kita ini. Jadi ini ruang untuk kita bermuhasabah, melihat kepada kelemahan kita dan kekuatan kita. Kita ada kekuatan juga. Agak sekali, Tok Wah. Agak sekali. Bagaimana kita ambil ruang ini juga untuk kita bersiap siaga lebih bagus dalam menghadapi pandemik baru. Kita tidak tahu pandemik ini akan berakhir cepat ataupun lambat. Dan juga kita menghadapi krisis-krisis yang mungkin kita sudah belajar selama ini, seperti climate change, kalau kita ada natural disaster, dan juga kalau kita ada impak ekonomi. Kita tidak tahu, mungkin global akan hadapi recession, dan bukan Malaysia saja. Jadi bagaimana kita ambil peluang ini juga, Tok? Yang pertama, krisis kesihatan. Kita telah belajar, banyak yang kita belajar, dan warga Kementerian Kesihatan telah menjalankan tugas dengan cemerlang, dan insya-Allah mungkin kita menambahkan KDNK untuk public health kita 1%. Jika berlaku masa depan, sudah pasti kita akan dapat menguruskan masalah ini dengan lebih baik lagi. Yang pertama. Yang kedua, dari segi ekonomi, kita gembelengkan seluruh tenaga pakar-pakar kita untuk kita lihat struktur ekonomi kita. Kita telah berjaya, tapi untuk kita melonjak naik sebagai sebuah negara maju, kita perlu menjalankan beberapa reformasi yang radikal. Minda kita, latihan kita, pendidikan kita, kurikulum kita, inilah masanya. Jadi ia memberi ruang kepada kita untuk melonjak menjadi sebuah negara yang lebih hebat masa akan datang. Bukan kerja Tok Pa seorang nampaknya. Semua portfolio dalam negara, semua pemegang taruh dalam negara perlu melihat ini sebagai satu opportunity. Dan kita bersama swasta dan juga the whole government and society approach. Rakyat. Ini insya-Allah akan menjadikan kita lebih bersatu. Dalam menghadapi masalah ini, kita semua bersatu, dan insya-Allah di masa depan kita akan bersama-sama menghadapi masalah begini secara berpadu, dan dengan itu kita dapat merangka dasar strategi lebih baik. Terima kasih Datuk Seri Mustafa Mohamed, Tok Pa, Menteri di Jabatan Perdana Menteri kita. Itu saja masa yang kita ada. Tok Pa akan bersiaran sekali lagi dalam Consider This bersama Melissa dan juga Syariq Kutan selepas ini, dan insya-Allah kita jumpa lagi. Teruskan kerja anda, duduk di rumah, stay at home, jangan ke mana-mana, kerana kerajaan sudah pun memberikan amaran keras. Fasa kedua lebih keras nampaknya, dan tidak ada gunanya kalau kita ingin melihat lengkok pandemik itu dapat didatarkan kalau kita sibuk untuk hidup seperti biasa. Kita kena hidup dalam new norms ataupun normal baru, bagaimana kita menghadapi pandemik COVID-19 ini. Sekian.